Objetivu husi serimónia lansamentu fatuk dahuluk ba konstrusaun edifísiu foun Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste ne'e atu halo kapitalizasaun ba ekonomia rai-laran liuhusi fornesimentu ba kréditu oioin atu empodera sidadaun no empreza sira hodi kontribui ba dezenvolvimentu país nian. Prezidente do Konsellu de Administrasaun Januário da Gama hateten, serimónia lansamentu marka tan istória importante ba BNCTL, nu'udar instituisaun finanseira iha Timor-Leste no banku úniku Estadu nian ne'ebé estabelese hodi halo prestasaun servisu finanseira ba komunidade iha territóriu Timor laran tomak. Lori BNCTL nu'udar banku ida prinsipál iha Timor-Leste, atu reprezenta timoroan hotu iha diáspora ka iha rai-liur. Liuhusi fornesimentu ka prestasaun bankária ninian. Tanba ne'e husi vizaun ne'ebé boot tebes, atu konkretiza mehi boot ida-ne'e, BNCTL kontinua halo espansaun ba iha ninia programa sira, produtu sira ne'ebé pró ba ekonomia, kontinua halo revizaun ba polítika no prosedimentu servisu iha área bankária ninian no finanseira. Dezenvolvimentu kapitál umanu hanesan estratéjia ida ne'ebé mais esensiál ba iha Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, atu promove dijitalizasaun bankária, instrumentu ida ne'ebé importante hodi ita bele hamenus prosesu ka transasaun ne'ebé ho forma ida cash ka osan iha liman. Prinsipalmente, dinamizasaun ba infraestrutura ba edifísiu banku sira iha munisípiu sira hotu, inklui iha munisípiu Likisá, hanesan pasu ida ne'ebé tenke hakat, no ninia provas ida maka ohin ita hotu hamutuk halo lansamentu fatuk dahuluk iha fatin ida-ne'e. Koordenadór Jerál MKE Jorge Martins esplika, fatuk dahuluk ba dezenvolvimentu BNCTL nian iha munisípiu Likisá hanesan símbolu kompromisu koletivu ba kresimentu ekonómiku inkluzivu no dezenvolvimentu sentradu iha ema. Fatuk inan ida-ne'e la'ós de'it estrutura ida husi simentu no besi. Ida-ne'e mak fundasaun ida ba konfiansa, dignidade no oportunidade ba sidadaun Timor-Leste ida-idak. Liuhusi ita-nia instituisaun bankária, Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, nu'udar ajénsia nasionál ida-ne'e, ita-nia governu halo investimentu kapitál estratéjiku ida, la'ós de'it iha edifísiu sira, maibé iha ita-nia povu no prosperidade ba moris di'ak povu nian. Banku ne'ebé mak eziste iha Likisá, BNCTL ho BNU. Banku rua ne'ebé mak sai parseiru no kliente ba povu Likisá, liuliu ba maluk sira ne'ebé mak moris hanesan emprezáriu sira. I ami sira funsionáriu públiku ne'e mós sempre sai kliente ba banku BNCTL. Mas ha'u fiar katak iha Likisá kliente barak liu ne'e Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste. BNU ha'u sente katak ladún barak karik. Tanba kuaze funsionáriu barak mak bá halo kréditu iha banku. Inklui mós ha'u mós agora kréditu iha banku. Entaun, ne'e pasu pozitivu ida ba ami atu dezenvolve ekonomia família ami ida-idak nian, atu bele ne'e harii uma-kain ida iha futuru ne'ebé mak di'ak. Totál orsamentu ne'ebé mak aloka ba konstrusaun edifísiu ne'e hamutuk millaun ida resin, no projetu ida-ne'e sei ezekuta husi kompañia Hefu Internasionál.